Oke sedulur, kembali lagi dengan saya Bro Ali Repair. Kali ini ada servisan Redmi 6A. Ini IMEI-nya nggak ada ya lur, jadi no IMEI, bukannya no IMEI ya, IMEI tidak diketahui. Nah IMEI-nya nggak bisa dicek lah. Kalau ini sebelumnya HP-nya itu mati total, dicek cuma Qualcomm MediaTek USB apa itu ya, di komputer itu muncul seperti itu. Nah setelah ini kan indikasinya ke MMC itu, setelah dicek ternyata betul itu MMC-nya. Setelah diangkat ternyata MMC-nya nggak bisa di repair, katakanlah itu backup NV aja nggak bisa ya, jadi IMEI-nya itu nggak bisa di backup ini, jadi posisinya nggak bisa restore IMEI, otomatis ya tembak IMEI. Ini di sini dicek nggak muncul, cuman setidaknya ya tetap masih bisa buat connect internet, connect kartu SIM seperti itu. Cuman ini saya coba ini kartu XL itu nggak bisa connect. Ini nggak bisa connect kartu XL, susah. Nah tapi kalau kartu Indosat itu bisa, kartu Indosat bisa, udah pasti tested ya kartu Indosat pastinya. Selanjutnya kita coba tes untuk koneksi internet ya, ini kita pakai WiFi. Ini kita tes internet, oke. Cek suara 1 2 3 dicoba, cek suara 1 2 3 dicoba. Gak lemot ya. Cek suara 1 2 3 dicoba, cek Mic suara oke, 1 speaker 2. oke. Sekarang coba yang depan. Cek suara 1 2 3 dicoba, cek suara 1 2 3 dicoba. Cek suara Mana nih? cek suara 1 2 3 dicoba. Cek suara 1 2 3 dicoba, cek 1 2 3 dicoba. Oke, ini sudah oke semua. Baterai juga belum dicas dari tadi ya, ini 32 dari 40 tadi, dari siang. Tinggal confirm